pada tanggal 26 Januari tahun 2021, pada saat cuaca cerah, aku dengan anakku yang kedua, Celia, melakukan perjalanan ke Coban Sewu. Coban Sewu terletak di Sidorenggo, Ampel Gading, Kabupaten Malang. Air terjun Coban Sewu sangat terkenal karena keindahannya mirip Niagara. Ayo kita lihat video berikut untuk melihat keindahan dari Coban Sewu. Kanan itu. Ini ada itu loh, orang-orang gazebo bawah itu. Oke, monggo. Kali lihat sini kali. Masker bukan?
Berhenti dulu deh, gak kuat aja, aja dipaksa.